Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥҵан 2015 шықәса рзы. Афонд ахықәкы хадас иамоуп ауаажәлар реидкылара, анаҩс еиуеиԥшым апроектқәа аԥсҭазаара раларҵәара, асоциалтә ԥсҭазаара, адемографиа, акультура ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы ацхыраара аҟаҵара, аҳәынҭқарра аргылараҿы алагала аҟаҵара, аԥсуа диаспора ацхыраара рыҭара. Афонд Аԥсны аиҳабы Санер Гогәуа ҩышықәсатәи русура аихшьала ҟаҵо иазгәеиҭеит афонд абиуџьет раԥхьаӡа ишышьақәнаргылоз 8 миллионк, иахьа уи 24 миллион мааҭ рҟынӡа ишазҳаз. Аа-проектк аус рыдызуло ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы иҳәеит арҭ апроектқәа Аԥсны ауаажәлар рыцхыраараҿы ишхымԥадатәиу. Ҩышықәса ҩнуҵҟала Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны зегь раԥхьаӡа ҩнуҵҟатәи аусқәа, аструктура цас еиҿкаау аусқәа зегьы ҟаҳҵахьеит. Иахьа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иҳамоуп ақалақь ааны офис, центральный офис ҳамоуп. Уи амышьҭахь диаспора аганахьала аусқәа иаҳа еиҿкааны профессионал цас иҟаҳҵарц азыҳәан Стамбул иаартуп офис, убрагьы иҳамоуп ихаҭарнак. Аԥсны ҩнуҵҟала ақалақь ԥхьаӡа иҳамоуп хаҭарнакцәа, иаҳа ибзианы ҳауаажәлар рпроблемақәа еилаҳкаарц, иаҳа ибзианы иҟаҳҵаша аусқәа рзыҳәан адырра раҳҭарц азы. Уи адагьы, Ҭырқәтәыла мацара акәӡам, Иорданиа, Египет, Англиа иҳамоуп ихаҭарнакцәа. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ҩышықәса ирылагӡаны еиҿнакааз аусқәа иреиуоуп ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Абаза Ҭырқәтәылаҟа ацара. Иара убас х-столгьежьк мҩаԥнагеит жәларбжьаратәи аекономика еизыҟазаашьақәа ирызкны. Иҳәатәуп агәыҳалалратә фонд Ашанеи Кьарази ацхыраара шырзыҟанаҵо. Афонд анапхгара аҳәаанырцә ицаны имҩаԥырго аиҩызаратә ҟазшьа змоу аиқәшаҳаҭрақәа уа инхо ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадареи ҳаизыҟазаашьақәа рырҿиара иазкуп ҳәа азгәарҭон афонд анапхгара. Афонд анапхгаҩцәа рҭакқәа ҟарҵеит ажурналистцәа иқәдыргылоз егьырҭ азҵаарақәагьы. Милана Адлеиԥҳа, Леон Адлеиба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.